Pai pu nangpo neke pai penpo kalite neke college dunde. Jirpo atum ke bang ke iPhone saide neke la Android aphone. Therak duklo. Arnisi hetlangbo ko baita nang nampi. O epum vet oso aphan ta nampi un-e ma sarbura nangta. E nam nangpo matha nanglelo, ne nangpai do ho. Ahoklo ma pai? Ho ning arong ong, haha. My mother is the best. Nidung pen le kedam abang, charnam pu ane jutekang. Nidung pen le kedam abang, charnam pu ane jutekang. Raje bolon keme pu-an, kanghon dokoklo ne nangphan. Kosonlo ma sarbura la-an kethurder ke ho. Emumpi kachelong ta uff. Chupen a-ong asopi aphan le hangdam bor-idet asonte mesenpo sarpi. Eko pailo sarbura, nong kethon damkok ta henodakpo. Bike nangji bike ta nangnampilo, car nangji car ta nangnampilo. iPhone ta nangji iPhone ta nangnampilo, non ke theklonglo bojo. Phak amen, vo amen, chainong amen, nong ke nangphansi nangjordamdetpo. Sopo me-olo sarpi, kehang aling ta pidet pidet, nong ke chelang tha. Nangjoine si esi etum keduk aretlo nong ke oso joklo. Hi guys, neli men Alon Timung, neli rong Bhoksong, West Karbi Anglong. Koson video ke? Langme ma mate langno comments along pachini tha. Lapen te laso video abang di nangtum share-ik det tha. Jongsi nangtum ning dok pulotangte. Lapen te, neli video kakimat nangkelang longverji aphan mate kethek longverji aphan nangtum follow-ik det non. Lapen te isi ning karong birta. Neli YouTube channel sitame 1K plengdampo, 900 above pleng-etlo. Lasi nangtum sitame subscribe kle nangtum subscribe dam tha, kanghon pen. Nangtum aphan choro pik anlo. Lapu-an arni nangtum nangkanghon nang support pen neliphan YouTube ahin sitame nang support dun mate nangtum nangkanghon dun choro pik anlo. Lasi nangtum do-an aphan sitame arnam ahirjume padun nang. Lasi pini video ke la-an vetlo. Tata, bye bye.